video kali ini saya mau menjebak burung berinji ya teman-teman. Menjebak pakai sangkar pikat teman-teman. Di sini sudah ada burung pikat berinjinya teman-teman. Ini dia berinjinya teman-teman. Masih cukup liar tapi sudah lumayan gacor ya teman-teman. Sini saya pakai sangkar pikat sama seperti sangkar pikat peleci teman-teman. Tapi yang ini ukurannya lebih besar ya teman-teman. Oke teman-teman, bagaimana keseruannya? Bagi yang belum subscribe jangan lupa subscribe. Tetap saksikan teman-teman.
Oke teman-teman, sekian dulu video saya hari ini. Sini saya dapat satu ekor burung berincinya teman-teman. Tadi hujan teman-teman, hujan lebat tadi teman-teman, makanya saya cuma dapat satu teman-teman. Ini dia teman, burung berinci, ada abu-abu. Ini yang jantannya teman-teman. Burung berinci ini suka cari makan di pepohonan tinggi teman-teman. Tapi kalau untuk memikatnya kita taruh rendah pun dia datang teman-teman, karena dia termasuk burung yang agresif ya teman-teman. Oke teman-teman, seperti biasa ini kita rilis ya teman-teman, supaya tetap lestari. Oke teman-teman, semoga teman-teman terhibur. Salam Tursi Gamba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.